su näo juurest nagu seda, et sa pole eriti üllatunud, et ma siin olen. Kas ma peaksin peale seda, mis ma teile tegin üllatunud olema? Ära iroonitsin pole midagi. On sul veel mingid viimased soove, enne kui ma teen seda, milleks ma siia tulin? Kas ma võiks süüdata oma viimse sigareti ja tõmmata oma viimse mafianu, kui sa seda teed? Millegi poolest, ole lahke. Ei midagi isiklikku.